بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Суратул Ихлас хьавецар ду вай. Суратул Ихлас ша нохчийн маттахь аьллачу хенахь деган цӀенал я дог цӀена хиларе эр ду-кх вай, я дог цӀена хиларе. Мугар хьалха сурат охьадоьшур ду, ламазехь ма доьшу, цул тӀаьхьа маьӀна доккхур ду. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетаме, къинхетам беш волчу Аллахьан цӀарца. Суратул Ихлас. Вай ма аллара, Суратул Ихлас хӀун боху ду? Деган цӀенал. Хьан дог цӀена Аллахьан дуьхьа, ахь мел деш долу хӀума цӀена хилар хьан иза, Аллахьан дуьхьа хилар. Аллахь субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь ма аллара: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين». Оха шуна амар дина а ма дацара, аша цӀена Аллахьан дуьхьа Ӏибадат дархьама бен. Яъни хьайн Ӏибадат къобал хьо хилийта лууш вуй хьо, цундела уггар хьалха хӀун де хила дезаш ду? Ал-ихлас, цӀена Аллахьан дуьхьа хилар. ШолгӀаниг хӀун ду? Ал-мутабаӀа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀаьхьа, суннатан тӀаьхьаваьза хьан хила везар. Суннатан тӀаьхьаваьза хьан хила везар. Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Ӏама дар: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Милла а валахь цхьа Ӏамал йинарг, тхойгара амар диъна а доцуш, и Ӏамал е аьлла. И Ӏамал радд, яъни юхакхетта хьуна, мардуд, юхакхетта, къобал хилла а яц хьуна иза. ТӀаккха хӀокху суратан Ӏалашонаш хӀун ю? Ӏалашонаш Аллахь субхьанаху ва таӀала хьакъастор Ӏибадангахь. Яъни Аллахь воцург Ӏибадатан хьакъ долуша цхьа а ма вац, Аллахь воцург цхьа а ма вац аьлла, хӀокху тешна хилар. Цул тӀаьхьа Ӏалашонаш хӀун ю? Ӏалашонаш ю иза Аллахь субхьанаху ва таӀала хьуна хаара и вал камал, яъни хьуна хаара иза кхачаме вуй. Кхачаме вуй, ليس كمثله شيء, яъни Аллахьах тера, цух тера цхьа а хӀума а доций. ليس كمثله شيء, цух тера цхьа а хӀума а доций. Иштта кхачаме ву иза, яъни тӀаьхьа цӀена а хилар. И Аллахь субхьанаху ва таӀала тӀаьхьа цӀена хилар. Хьо теш хилар, и тӀаьхьа цӀена хилар. Хьанах? Шен доьзал хиларах, шен да-нана хиларах. Я иза цхьанах тера хиларах, тӀаьхьа цӀена ву иза. ليس كمثله شيء, вай ма аллара, цхьанах тера а вац иза. Цхьа а тера, цунах цхьа а хӀума а дац тера. ТӀаккха сурата, уггар хьалхара сурат доссар бахьана муха ду олу Ибн Ӏаббасе, радияллаху Ӏанху, хьадогӀуш ду. Ибн Ӏаббасе, радияллаху Ӏанхума, цуьнан а, цуьнан дена а Аллах реза хуьлда. ДогӀуш ду: أن اليهود جاءت النبي صلى الله عليه وسلم. ЯхӀуд жуьгтий уьш Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу баьхкинера аьлла. Баьхкинчу хенахь цара Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «صف لنا ربك الذي بعثك». Вийцахьа тхоьга хьан Дела, хьо ваийтина волуш волу хьан Дела вийцахьа тхоьга аьлла. Оцу наха Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, элира. Муха элира: «يا محمد», аьлла. «ХӀай Мухьаммад, صف لنا ربك الذي بعثك». Вийцахьа тхоьга хьан Дела, хьо ваийтина волуш волу. Жуьгтий хилла, жуьгтий баьхкина, яхӀудаш хилла. ТӀаккха Аллах субхьанаху ва таӀала: «فأنزل الله عز وجل هذه السورة». Аллах субхьанаху ва таӀала хӀара сурат доссийра: «قل هو الله أحد، الله الصمد». Сурат чекхдаллалц. Цул тӀаьхьа вай суратун Нас, Фалакъ ма хьахадара, Ӏайшате, радияллаху Ӏанха, догӀуш ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавижна меттиг хьалаваьллачу хенахь, ши куьг иштта вовша туху, ши куьг, цо суратул Ихлас доьшуш хилла цо. И кхо сурат доьшуш ша, оцу жим-жим шет тухуш ша, кхузза юха-юха деш хилла цо иза. Туй тухуш, цхьа жим туй тухуш, и сурат, кхо сурат доьшуш цо, цхьа жим туй туху цо. ТӀаккха шен коьрта тӀе лани вола а лой, ша кхоччуш метте хьокхур ду цо иза. Кхузза дийр ду цо иза. Кхузза дийр ду цо иза. Цул тӀаьхьа хӀокху сурат дозалле. Дозалла хӀун ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате догӀуш ду иза. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цхьана жима долуш долу эскар дуй, цунна тӀе стаг вахийтинера. Яъни بعث رجلا бохург ду, جعله أميرا عليهم. Оцу على سرية. Сария хӀун ю? Сария ша قطعة من الجيش. Оцу доккха долуш долу эскар дуй, цу юккъера цхьа жима декъа ду иза. ТӀаккха оцу жима долуш долу эскарна тӀе стаг хӀоттийнера, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амир хӀоттийнера. Вай куьйгалхо олу-кх вай цкъа лелош хьан, куьйгалхо хӀоттийнера, и царна хьалхаваьлла стаг вара иза. وهو يقرأ لأصحابه في صلاتهم قل هو الله أحد. Яъни и ша и ламаз дӀадерзош хенахь, шолгӀа ракаӀат хир ду-кх вай, ламаз ша дӀадерзош хенахь, даиман а хӀора ламазехь Суратул Ихлас хӀара доьшуш хилла цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа, فلما رجعوا, уьш юхабаьхкинчул тӀаьхьа, ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. Уьш юхабаьхкинчул тӀаьхьа, цара и цо дина долуш долу хӀума дуй, и хӀора ламазехь цо дешар. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхаьчира цара, цо иштта, иштта дора аьлла. فقال صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: سلوه لأي شيء صنع هذا. Аша цуьнга хатта, хӀун бахьана долуш дина цо аьлла. ТӀаккха уьш стаг волчуьра бахара цара, فسألوه, цара хаьттара цуьнга. فقال: أنا أحب أن أقرأها. Шена хазахета-кх и доьшуш, яъни дукха деза-кх шена и сурат. ТӀаккха Сахьихь Бухари чохь ма ду, что и али, цо хӀун олура: لأنها صفة الرحمن. ХӀунда аьлча къинхетамечун сифат дуй олура цо, и сурат дуй, цу чохь дуьйцуш долу хӀуманаш. ТӀаккха цара хаьттинчул тӀаьхьа, цо и сифатур-Рахьман, и къинхетамечун сифат ду аьллачул тӀаьхьа, хӀун элира: أنا أحب أن أقرأها, шена дукха деза-кх и сурат, хазахета шена доьшуш, элира цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира оцу нахе: أخبروه, аша цуьнга хаам белаш, أن الله يحبه, АллахӀана иза а оьшу аьлла. Иштта, хӀара Сахьихь Ибн Хьиббан чохь долуш ду. АллахӀана иза а оьшу аьлла, аша хаам белаш цунна аьлла. ТӀаккха вайна сурато хӀун гойту, да ахь деша дезар, сих-сиха ахь деша дезар дуй. АллахӀан сифаташ хьайна довза, къинхетаме волчун сифаташ хьо хаа лууш вуй, хӀара сурат деша. ХӀунда аьлча хьадисангахь деана ма ду, аса жуьгташа: صف لنا ربك الذي بعثك. Вийца тхоьга хьан Дела, хьо ваийтина волуш ву аьлла, хатта ма хаьттина цаьрга, цундела хӀара сурат. Стаг, цхьана стага хаьттачу хенахь, хӀара сурат дӀа а доьшуш ду-кх ахь цунна. ТӀаккха уггар хьалхара аят ду: قل هو الله أحد. АллахӀ субхьанаху ва таӀала боху: قل, хӀай Мухьаммад, ахь ала: هو الله أحد. Баккъалла АллахӀ и цхьаъ ву ала. Шена Ӏибадатан хьакъ долуш ву АллахӀ цхьаъ ву ала. الله الصمد. الله الصمد, дерриге адам шега доьрзуш верг ву иза. Яъни шега цхьа бала буьйцуш, цхьа доӀанаш деш, дерриге шена цхьа халонашкахь хьаьнга боьрзуш бу уьш, АллахӀе боьрзуш бу уьш. الله الصمد, иза дерриге адам шега доьрзуш верг ву иза. ТӀаккха цхьацца сахьабашкара, салафашкара диъна ду, оцун кхин маьӀна хӀун ду, الله الصمد. Яъни иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала, الصمد الذي لا يأكل الطعام ولا يشرب الشرائب. Яъни, яам юуш а воцуш хуьлу, и цхьа даарш доош вац иза, цхьа а хӀума молуш а вац иза, маларш а, согуш хуьлу иза, хи хуьлу иза, цхьа а хӀума хьашт а вац, цхьа а хӀуманна хьашт вац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа мо: لم يلد ولم يولد. لم يلد, я ша الذي لم يلد أحدا, цхьа а вина а вац цо, я цух цхьа а ваьлла, яъни цух цхьа а ваьлла вац, яъни цхьа вина а вац цо цхьа. ولم يولد, я ша а вац цхьанах ваьлла, я цхьаммо вина а. Я ша а вац цхьанах ваьлла, цхьаммо вина. ولم يكن له كفوا أحد. Цуьнца нисвала а, хила а вац хьуна цхьа а. И ду хӀокху суратин маьӀна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.